Znate vi Đuru možda? Đuru upoznao ga jutros. Danas. Danas, jutros. Je li ovo sad žuto? Gdje dođi pogledaj? To je žuto. Ja sam da to ne biti ništa. Snimio scenu. Da vidiš šta radimo sve zbog umjetnosti. Prekrasno. Prelijepo. Sam se nadam da neće imat neko trening da nas vidi. Ajde jebote, budi rekviziter neki jeben ljudi. Sve samo snimam do ovdje. Meti ovak sad malo, budi fresk. Stavi si travčicu u ušu. Zbilja. Da. Ovdje, vidi. Je dugačko. Aha. To je to. Nešto iće. Ali se mnogi povijek. Ali se mnogo Hrvata. Mogu. Staj majmune jedan! Bezobrazni! Ja moram kuću otići. Zašto to? Imate nešto za reći? Ajmo dobar scenarij ovog treba iskoristiti. Kako ti ostaviš? Tek ponoviti. To je opet bila proba. Kako ti ostaviš? Kako to da ti ostaviš? Kako ti ostaviš? Da, evo te kada moraš reći. Cijeli guran. Pa to bez... Kira Knightley ovog. Da. Zvijezdo, kako je? Super! Ajde vozi. Ti gleda kako ona skida. Ovo će mama nije bilo. Gdje s tom kamerom, Ingetro? Tišina, akcija! Inženjer s papirima. Čekaj. Ajde, ponovno. Aj ponovo imaj te papire. Da šut, da si ušuti onda kreni. Počet ću ja to govoriti, jel te? Naučit ću napraviti. Po zanimanju sam inženjer s papirima. Dobro. I sad odgovori na inače. Dobro, te. Skače, ali ne umače. Morat ćeš ponoviti. Skače, ali ne umače. Hvala. S nama je gospodin. Čekaj, uhvati me nespravo. Čekaj. Recimo 4-4-2. Najbolje za... To više da bi golova, jel? Tako je. U biti ovaj koji bude igra stopera, on je slobodan. Pa de majmune jedan! Bezobrazni! Vole jedan! Snima malo. Direktore, ne plaćaš ti te. Kaj, ovo je dobro. Impuls. Wow. Hrc, imaš ti kakvih izjava? Danas smo elementi svi. Sing cvijet. Ne, rekao taj prozor. Spusti! Kakvi su vaši komentari glede snimanja? Odlični. Prva liga, treba majstore. Vidimo se na lokaciji. Jebem. Ne, da snima scenu kako ga pretiče. A? Kako ga njega pretiče, da snima scenu. Ajde. Reci mu prvo da ću ga pretići. Gdje malo stvari? Spori ide auto. Ide auto. A ne mogu to raditi. A možeš. Vodi. Čekaj, hajde s druge strane. Na cijelo vrijeme pa ću ga koji uvati. Pa slivo. Tebe, a? Maš prvo. Imam ga pravo. Može.
I facu da tu onu glupu. Nabrijanu da. A da nemoj se smijat. Evo, samo. Ovako. Ne ovako. Nemoj. Sad mogu misliti nešto drugo. Dobro je.